Fyrir mér er heimili mannréttindi og það er lífverir og það er eign. Og við erum með þrjá valmöguleika í okkar stefnu. Við erum áfram með séreignarstefnu. Við eigum að hafa hana áfram. Fyrir þá stefnu er mikilvægt, fyrir alla stefnu þar er mikilvægt að lækka vexti. Fyrir séreignarstefnuna er rosalega mikilvægt að fara í nýtt lánakerfi. Það bíða hérna mörg búnt af peningaseðlum inn í ársreikningum bankana. 200.000 miljónir bíða eftir að fara í leiðréttingar lána. Við förum síðan í afnámverðtryggingar auðvitað í nýju kerfi og við förum í það að veita frelsi að fara á milli lánastofnana með því að afnema stimpil og uppgreiðslugjöld og við förum í öryggi með því að veita vaxta þak sem þá það bil 5% og að veð takmarkist við veðandlag, ekki sé hægt að ganga lengra heldur en að eign þinni ef að þú getur ekki staðið undir. Í öðru lagi, þá verðum við að fara í tvenns konar mismunandi önnur úrræði og það búsetu réttarúrræði, búsetukerfi og leiguúrræði. Og þessi tvö viljum við að séu samvinnurekin félög sem fá 90% lán hjá Íbúðalánasjóði, það heimilt núna, og þau séu á lágum vöxtum og hægt að reka þau án hagnaðarkröfu. Þar að leiðandi sköpum við aðhald inn á markaðinn fyrir allt markaðskerfið og getum lækkað húsnæðisverð í leigu og búsetaréttakerfum og auðvitað á fólk að hafa fjölbreytta valkosti til að velja sér hvar það vill eiga heimili. Já, takk fyrir þetta.